Maa lihim di zuɣu. M bɔri ni a mali suhu. Madam, madam. N suhupiɛlli ŋmanila gumpiɛliga. Nyama, Naawuni yi ti ku ti ma paɣa, ka n nya m paɣa maa ka o chaŋ miliki sansunya maa, o ti suug o. N mini paɣa maa tabili maa ni, chamaabila ka miri o maa ka o chaŋ ka o Nyama, yi ku nyama, n chɛli ka n ni puhiri pa chamaabila. God will give me wife. I swear. Kweku. Yeah. Oh, okay. Yeah. Madam. O ba pɔkɔ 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 so branch yɛ. Madam, madam, madam. Madam, madam. Hajiya bindirigu. I drop. Ma, ma. Kweku. Hey, Musa. Okay, okay. So I'm worshiping. Where the fuck from that Wallahi su ni nama na paturawo. Amin ya babu na su nama ku paturawo. Gaba ne ta da ka. A taba maa baŋ ni a yi nya bɛ shɛba naba ni bɛ pam. So a bɔri ni a yɛn ni mali chɛŋ ni a ti ka a naba bi to. Ŋuna paɣa puuni bɛ yuma bi wum. Ŋun lee yɛla ya? Salma! N kamina. Lama. A yuli ka a bɔri ni a diri a maŋa ŋɔ, paɣa puuni bi diri o maŋa lala. Bɔ ka a bi niŋ? A di tabili ni ka nyuli m-bala. Di ti yi sambani ni ka a suhu kpi so ni bɔŋɔ. Di zuɣu ka di tu ni paɣa na nyɛ bia palli ka a bo paɣa pahi di saha ni bɛ Wula? Samara. A mi ni Naawuni yuwa pam bɔ? Nyama, Naawuni yuwa pam. Ŋuni n-ti a do so ka o lu a gari o. Ka lahi kpaɣi na ti taɣili ni suŋ. Naawuni yura pam. Maa mi la. Ka ya a chana shɛli polo? Eh, mama lee pun yimi ka labina. Oh. Daa bɔra. Na, ma yɛn bɔhaya. Aspashi maa mini Samara ni di kuli ʒiya diri fiila maa, di di ŋmani yɛtɔɣ shɛli din muɣisi mi. Yɛtɔɣ shɛli? A ni pa zuɣusaa ka lihiri ti na maa, amaa di nyaami ka a lihiri ti na zuɣusaa maa ka di ŋmani. Oh. Laasabu ka n di maa n-daa. Maa mi daa bia ŋuna, biɛɣu ku nyɛ shee a mali laasabu. Laasabu ka yɛtɔɣ shɛli yɛtɔɣ boli yɛn muɣisi mi. N dee yɛla ka because tuba ata so a ni chaŋ shɛm maa ka mali chira ayɔbu m-bala di zuɣu maa bɛ yɛn yulimi ka mali saha tiri o ni a nya. Di chira ayɔbu m-bala bee? Lala ashee di pun chaŋ paai laa. Di saha chira ata chira ata m-bala. Ii! guula chira ata. Maa yɛlimi ni a tibili n-kpɛma ka a yu dunia n-gari a nyɛvili. Chira ata Ti mi ka taali, soli mi kani Chira ata. Okay. Samara niŋla tia zara. Wa mi ni chaŋ daai maa mi ni amaa di chɛ ka n ti zɔri ni bɔra So a ni saɣi a lan kana ti yu ka chɛ di chɛ ka a tɛha ŋɔ ti lan daai ŋɔ zaa. Salman. Ama nyama wo. Eh. Ka a kama luɣi shɛli polo pahi n zuɣu bee? Eh? Ka daa yi zali a zaligu a ni saɣi deei. Ni deei. To, Salman. Eh? A nya Samara puli maa? Eh. N di bɔri ni a yihi. Eh? Eh. A wummi. Yɛn di bɔrimi ni di yihi Samara puli. Ka n lari ŋɔ ka lari yɛltɔɣa n-nyɛ li. M bi diɛmdimi, n nimmɔhi zaa ka n yɛra. Ma, Samara puli maa di chira ayɔbu m-bala. Di kpalinla chira ata ni o dɔɣi. Bɛ mi yɛli ti ni paɣa ni ti zali puli ka di mali ti kpɛri chira ayɔbu. Di wuhiya ni bia maa yi pa lɛbigi ninsal ŋɔ zaa. Maka mini ti daadiini m-bɔŋɔ ya ni a di ninsal nyɛvili, domin a yi yihi ŋ-ŋɔ puli, nyɛvili ka a yihi maa. Ka a ti yɛn lahi bɔri ni di yihi ma. Maa di nyaaŋa a tam ni teega, timi ni a yaan tuuli m-bala. Lala n-nyɛ li ka o nyɛ m bituuli. Ŋun lee yɛla ni Samara puli ŋɔ n-nyɛ yaa tuuli? Eh? Bee ŋun lee yɛla ni lala puli ŋɔ maa dini n-nyɛ a bituuli? Ŋun lee yɛla la? A zisirila Samara puli maa. N ku tooi zani kpe ni n labisi a lala bɔhigu maa. Man ni kul yɛla shɛm m-bala. A nya lala puli maa ka di yihi bee ka di yihi ni bɔri shɛm. Ma, to hali di yi pala ni tɛhi shɛm maa n-nyɛ li, ka a zilisi Samara puli, daadam be o puli ni maa. Daadam mi ni be o puli ni maa, nyɛvili maa ku tooi yi. Salman, m bɔri ni m baŋ sa ka a baŋ a ni nyɛ zali shɛli ni zali ŋɔ maa, ii, di ka yiɣisibu, di ku tooi ku yiɣisi da, di niri n-ka yaŋɔ n-yɛn yiɣisi li. Di naa n-ka yaŋɔ n-yɛn yiɣisi li, di daafa, di daafa n-ka yaŋɔ n-yɛn yiɣisi li. Ni bɔri shɛli, sheeri ni, lala ka m bɔri maa. bɔri shɛli shee di niŋ bee shɛli? Yɛtɔɣ shɛli m-beni. Salma! A yuli ka a bɔri ni a yuli amaa paɣa so lan bi ʒi di kɔŋ la. Aja gaswa. Aja. Wula! Bɔ ka a bɔri kpe? Eh? Nipa cho! Jani, Jani, n na ka bia, a wuli o, n mi ni kpe tuma ŋɔ maa na, n na bi paai chira a shɛm. N kpɛm la na gba hal a ʒiya na bi yɔŋ a, di zuɣu pahi n suhuri o. Waa! Waa! N paɣa mali ka moto wuya ni dibaayi n nyɛ ya aba nyɛma ninkurugu biɛla ti maa shee ninkurugu n bala man na kpɛ tuma ŋɔ man na bi paai chira shɛm dinni ŋɔ na bi yoma ban ti tɛni n ti gbubi paɣa n ka bia n ka binshaɣu nirila nimaa ka n ku be nyɛma a ʒiya kpɛm maa ka Salman kpɛm maa ka Samara kpɛm maa I'm a small boy. Ti so zɔn Naawuni. Mali ka zɔn Naawuni n paɣa mali ka moto. N paɣa mali ka moto zɔn Naawuni. N paɣa mali ka moto zɔn. Fun Naawuni a ku toori maa lala Naawuni so a ku toori maa lala a ku toori ma bala bala chia Hey! Lala ka moto ka nyɛ shɛm maa n paɣa maa ka moto woi chɛɣu n kpɛ n mali shaawara ka bi lee nyɛ n gba saha paari n maa yi ti lee kpiya di bi lahi niŋ ba saani n paɣa mali ka moto ka nyɛ bia bori ni nyin yihi nyɛvuli daa mari ba madam gba o ʒi n ya o ʒi n ya a bofo loɣu ŋɔ maa ni n nyɛ paɣa mini n fara bɛ nimaani ka bi lee daŋ n di n tiba tibili yaa amaa shee lan ku kpɛ n ti yɛ sista samara n ku tooi di kpi laa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Madam Samara. Ntuto. Manyo. Madam Samara. Yenyo. Malaika mutum yo. Bin yoli mini viɛla o viɛli pam amaa n ni lee zali yu shɛli n zali yuli domi dunia zaa dunia zaa so na ʒini nyɛ malaika moto shee lan kunku nyɛma ŋuna n dɔju domi niriba na ʒini nyɛ malaika moto ka bi kpi shee lan mani dunia yili zaa di zuɣu n chɛ ka bi kana ni n ti mali saawara ka a lee yɛli ma sasalmaani n ti ma wai paɣa ŋɔ viɛla o zabiri bi biɛla luɣuli kam para titititi ka nyimbihi ŋɔ shila nyɛli nyimbihi polo n na ʒini nyɛ daadam ka o mali nyimbihi polo shila malaika moto di zuɣuya Madam Samara yuun ti lee labina nti nya n nasara ka n yɛri o di saha a nya Masa Salmanu ka bɛ ti lee kana ti lee vaŋ n kuli kuli deei Tiɔbɔrɔ Abofo yɔɣu maa ni a yaɣi Tiɔbɔrɔ Abofo nimaani pam ba mini m ma bihi hali n ya paɣa gba ʒi nimaani wai a nya zuɣusaa ŋɔ n tum tuma gili di zuɣusaa amaa n ni lee kpaŋ niŋ shɛm ni doojo maa ni ku doojo ŋɔ dini ku nyaŋ kpaŋ maa amaa n lee bi mila din ti kanna nyaaŋa wai a mi ni vuhi yaɣi shɛm wai Madam Samara di zuɣuya ni ku mala saawari shɛli la daŋ nyɛli Masa Salmaanu daŋ yuli yaa di ti bi yuli o di ti bi yuli ka chɛ dooji ŋɔ yuli wai n doojo a wum yo n doojo n doojo ŋɔ n doojo di zuɣu ni labi ka tuɣi bili ka tuuka n ʒiya maa a tom tɛhila kaman n diɛmdi mi maa nimmɔhi zaa ka n yɛra maa. Dinzuɣu daŋ yɛl o sani, Wai! Man yina ka n kpɛna paai ka bɔhi yi bo ka a boli ka a bɔri ni ka a boli. N bukata mi. Ka a bukata bukata bo. N ku tooi suhi ka di bi wahi. N shiri ku tooi bi shɛba bee n tam ha ka ni niŋ wahala. N di bi deegi a yɛtɔɣa. Wula ka a bɔra o? Polo maa. Eh? Samara. Pushɛli Samara ni bɛ a puli bala. Puli bala. N chɛ ka yi bala maa. N chɛ ka sɔŋ. Ka n je mi ka sa. Samara! O bi miya. A ŋun miya du. Hali ka yiri na. Ka gbubi beleti. Ka a zaŋ bini ŋɔ tati n doli yina. Naawuni zuɣu, ŋahiba, Naawuni zuɣu man ni yiɣisina hali ti zaya ŋɔ, man na ʒini ko n-chiri ka ti dabili. Ami mami. Samara! Samara! A nini kuuya bo? Nyini ŋɔ maa, ninkuunsili n-nyɛ a la. N kum ma ʒili. Ka a ti baŋ ni tum ba. Ma, a saɣimi ti o o yɛli yɛltɔɣa shɛli maa, a zali o nyaaŋa. Ma ni ku zali shɛm maa, laa ka a chɛ. Aai, m bi za o nyaaŋa. Aula, m bi za o nyaaŋa. O tooni ka n zaya. Man ku zali o tooni. Samara, n ku ŋma ʒiri hali ka ti gbibi a nuu ni ka a na ŋmari ʒiri ni. Samara! Kpɛma ti paɣa ni ma yi. Ya chima ti paɣa ni ma yi. Chima! N kpuɣi ni a chana. Ya ko ya ko ko Samara daa chanila yili ŋɔ ka gbubila bua. Kpuɣira gba baaji kpɛla la. Ka biɛhi saha yi daa be sambani ni n-laɣiri taba maa. Saha daa wuhiya binshɛɣu ka bɛ chaŋ. N daa mi ni o binshɛɣu kam n daa daa ka bɔ zuɣu ka o yɛn chaŋ ti pahi ŋun nyama shɛli Nyama salima ya binshɛɣu yiri yili ŋɔ ni. Di kpɛm pam. Shiri ayi ni bakwai dibayi. Ka Samara yi o yiko. Ka ti ni nya li, amaa o gbaai dali. Yo gbaai dali! Ya ka so chana. Yo chana. Eh? Eh, yo chana. Yi chana. Mamu bɔtɛ chana. Wula ni. Ku ti shi dɔgɔ. Ma. Yo o chana. Ya, Salma. Ihi, a ku fura chama chama. Yo chana. N zaŋ ti ti paali la ninvuɣ so ŋun zuɣu ti tuuba. Wula ni ŋun nyɛ? N bɔra ni wula! Yaa chimbu. Chima! Chima! Salma! A nyɛ Allah daabu ni o chama. Wula ni a baŋ ni doo nyaya ni kula daabu yi pa ka yɛli ni o chama ka a yɛli ti o N chaŋ ya. Ma, n bi baŋ a zaŋ yɛtɔɣ shɛli tuhi ma zuɣu. Paɣa ka di maa ni n laɣim salo ni bɛ kana ti niŋ suhupiɛlli. Ka niŋ bihi maa pali Kristian nima. Bɛ yɛli paɣa baŋ daa ʒi n-to pam. Bɛ ku bɔri ni bɛ ka lala shiri ti zuɣu ka yɛ yɛli ka a yi ni busi ni ne kana samara zuɣu ka kama ni o bɔri. Agere gere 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 tibe tambane tibe damani. Chum! Chum! Oh, oh, hey, that's a lot. Yes, sir. I salute you, sir. Yeah, oh. Hey, madam. I didn't know you, sir. Zanin sal ka bɔra yisibu. Salma, ka n boonda ka a shini maa. Ka di vurila chama. Doo m-bala maa ka o yɔɣi luɣi chama. A yi baŋ ni doo nya. A yi baŋ ni doo nya. Ni ku lahi yɛli ni o chama ka nyɛ ni yɛn tum a tuun shɛli. Last order. Yi bi yaha m bahi ni bɛ sa karila paɣaba ban yihi ni. Last order. Hey, order. I don't know price. Eh? Nuli maali ta. Chai. Rasa. Lala suhu maa suhu shɛli din yiɣisi ka a piriti a maŋ maa nuli maali ta yaɣa nyɛli. Samara. Hey, madam. Why are you crying? Oh. Isma. Kara laa bi miliŋ maa. Laa bin faliŋ maa. O ni ku chana nti yɛli yɛtɔɣ shɛli maa zuɣu. Ka di dab nyin hankali hali ka a yɛn kara paɣa. Kara bi tahi ni bɛ ni tooi nyɛla shiri ka o ma. A bi tɛhi. Doo ŋun saɣi doo zaa tooi kuli kpaŋ o maŋa n-zaŋ paɣa ti puli ka o zaŋ li chaŋ nti be binshɛli. O saɣi chana yɛli maa. Yes. Ni o ti di fiila shɛli shee jɛmaa na kana ti yɛli. Yes. O ni kɔbigu. Ka daa deei li lan kana. True. Ti ni ʒini a pahi suɣilo ka ti niŋ DNA test nya lala bin faliŋ maa ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa yɛlimaŋli nyɛla binshɛli. True. Ka ma Chama chama yi yili ŋɔ chama yi yili ŋɔ ka di ŋmanila o daa tɔhi mala kubo ka di nyɛli. Chama yi yili ŋɔ ka Samara kpalim yili ŋɔ. Stop crying, madam. Stop crying. Stop crying. Hey, Rasa man, I lucky this woman. I lucky you, madam. I lucky you. Rasa man, Jaisani. Hey, I don't know you. Dini n-nyɛ dini. Wula, wula ka a bɔri ma la? Nyama n maa dini ni ma chɛ. Wula, wula. Wula ka niŋ a lala? Lala ka a yɛli. You deserve more than this. Di tu ni niŋ a gari ŋɔ. Samara Padre. Mula sa Lazima ubahaiti. Ai, antutusha. Mami nyuma. Kupsima. Oh, rabanzo. Kupsima kwashe. Amino kwashe. Kana ndele kwashe. Kallo. Mbona kwashe. Shit. Mama Mami pa. Udirma hayatta Ayya ma mbona kwashe ma. Wala ka kan da kan Ashe. Ma, wula ka di yɛli? Dama a bi saɣi ti ma ni Alehiro. lihi yaɣili n-chaŋ n-doli. Samara, a dihi ma vi pam. A dihi ma vi. Kai, yimbɔŋɔnim tatati n-dihiri paɣiba vi maa. Samara, paɣa baa n-nya a, takahi zirigu n-nya a, zunzun ŋubira. N-nya nyɔɣu pam. N-nya nyɔɣu pam ka a ti be lala yɛlli maa ni maa. Boli ŋun sa. Ihi boli ŋun sa kum. Ee, kum mala. Kore ka boli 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 ne ŋun muɣisa ka a ti tum ti kahi shɛli a tum ŋɔ maa. Ee, tɔna shɛli a ni zaŋ ʒiya ŋɔ maa boli muɣisa. Ma, saha ŋɔ ni ka wuhi ni kadama ni tum sama a yi. Dama daa niŋ kam ka a teeri ni tum zaŋ ti. Samara bi chani shɛli. Samara mi n-ti ŋun na pun vu Samara. M ba m-bilam dama yɛtɔɣa mali soya. A yɛli ni ti zibisi ni ti dihi tabili ni kadama ni m biri bɛ bɛ ka biri bɛ. Ka n ti ti ni ti ka so ku so biri bɛ bɛ ka ka so na na ti ma ti yi. N wanya ʒema Samara bee chaŋ shɛli. A ni tooi teegi ni dahin shɛli n daa ʒi zuɣusaa ŋɔ ka a kana ti bɔhi ma ni boli n-muɣisi ma boo? Ka n yɛl a wula? N daa bi yɛl a ya Samara puuni ŋɔ di tu ni di neei ka a saɣisi ni a ku wum ti ma. A nya o zuŋɔ di be wula? Dagbaŋ kpamba ni yi yaa maa ni nyɛ kurugu, a yi nya yɛlli, a bi yɛri zaa, a chɛrimi zaa kpamli kaman zuŋɔ dali zuɣu. Di zuɣu ka a daa chɛla a yɛtɔɣa maa zaa kpam maa. N daa ni daa pun bi taɣi bia. Aya! Tayiɣi yi zua, a ku tooi kuli tayiɣi shɛli a gbubi o nuu ni ka naan yi kuhi. To zuŋɔ ti gbubila samaari nuu ni, dinzuɣu samaari bi chani shɛli. A nya kuli o, ti wahala galisi di puuni pam ni o zaŋ puli maa n-yi n-chani nti dɔɣi a biha. Puli maa sheeri mi. Puli maa bia n-yi mi. N-ŋmaya alaha viɛla. Man mi dɔkta so ti ni ku yi chaŋ ti paai ka o yi puli maa ka di bi dam shee puli maa yi. M ma, o dini? Puli ŋɔ. puli o puli a nyɛro la. Madam. Ala puli la puli ala vahi ni ala ni shɛli o yino ŋɔ yi yihi puli o kpiya ni bɛ nya maa ban yihi o paɣa. A zuɣu ka n ku zaŋ laɣiri dakuɣu ŋɔ ti a ni a ʒi o zuɣu. A zuɣu ka n kuli zaŋ nyina mini dakuɣu ni a kana nti ʒili ka di wuhi o. Dr. Mujahid. Dr. Mujahid. Aba. Ka wula m-bala. Kaman yira halli n ku niŋla call maa na hali ti zani kpe ŋɔ ka nyini bi mi ni yirina gba. Ana la call? A'a. Zuŋɔ zaasa Naawuni zuɣu di ŋmanila a kala a hankali puuni. Asibaachi maa zaa ka m monitor a. Yi ku yina nti liha a yɛn pala shɛli polo ka n lan yina nti lan liha ka a lan pa shɛli polo. Lihima, barinim ka a yɛn lihi ma ka a zaŋ BP apparatus yina nti pa ka lan tabi a jira ʒiya. Aba, wula boli n-tali, boli boli n-kani. Ai, m mi a pam Dr. Mujahid, m mi a pam ni a diri ma fiila shɛli. Yiŋ yɛtɔɣa n-lee nyɛ li bee tuma ni yɛtɔɣa n-nyɛ li ka a ku tooi mali ma saawara? M miri a yi shiri yɛn be ŋɔ ka ti ku tooi mali tab bukaata, di saha ma ti biɛhigu be yoli. Di zuɣu yɛlim ma, yɛlim ma din beni. Doc. N wumda. Yɛlimaŋli yɛtɔɣa beni amaa ka yiŋ yɛtɔɣa ŋɔ kpɛm ŋɔ yɛtɔɣa. Ku yɛlima a baŋ lala ŋɔ ku yɛlima ka ti nyɛ nya. One time ka n ku be office ka m ba so ti kpɛma na nti yɛli ma muɣisigu shɛli din ne. To, ka n doli tabitabi ni m baŋ muɣisigu maa gbunni. N ni ti baŋ di gbunni maa, di nyɛla kaman din maligu din tooi mali amaa jɛra be maligu maa ni. Ka m ba maa zaŋ mini Naawuni zuɣu tuhi ka n lihi o yɛtɔɣ shɛli o ni yɛli maa yɛlimaŋli din tooi paagi Adam bia ka tum m ba maa ni yɛn niŋ tuun shɛli. Zuŋɔ m bi niŋdi ok ni ti lahi tum. Dini n-nyɛ problem. O mi daa kamina ti paai ma ka yɛli ma bɛ ni zaŋ amaana puhi o gbubbu shɛm. To yɛlimaŋli ka o mini lala bipuɣiŋga maa doo yi nti lɔri o. Time shɛli ka armed robbers kana ti attack so ka zu ba. Lala bipuɣin so bɛ ni zaŋ ti o amaana maa, lala armed robber maa bɛ lan juice girl maa. What? So fortunately ka girl maa kpe kpe. Dr. Mujai, afa ŋɔ yɛtɔɣa ka a daa ti yɛri ma. A daa ti yɛri ma afa ŋɔ yɛtɔɣa. Bee ka ŋuni m-bala? A daa yɛri ma paɣa puli yɛtɔɣa. Ma ŋuni m-bala? Ma ŋuni? Doctor, ah, ma mi ba. A ti ya, a ba ŋɔ. Doc. O yɛtɔɣa ka n daa Ka wula ka yɛn saɣim ku o daarisi ni shee jɛbili ŋɔ ni? Ka yɛtɔɣa ŋɔ maa ti baŋ ti yɛn gbaai ka chɛ. Yɛtɔɣa maa, yɛtɔɣa maa yɛtɔɣa kara be di puuni. Yɛtɔɣa kara be di puuni. Di zuɣu shee ku zaŋla a suhu ti ma ka pa suhu ka ti nyɛ ti yɛn kpe n tɛha a yɛtɔɣa maa o daa mi yɛli ma li ka n lee bi baŋ ni nyini m-bala. Bɛ daa gari o. hankali pam. Bɛ ni daa tɔɣisi yɛtɔɣ shɛli ti o ka lala bini maa niŋ maa, di yi pa shɛli, di yi ni daa nyɛ nyingbaŋ ʒe o ni shɛli ni maa, a daa naan niŋ li. Di ŋmanila a yɛn gabila hankali maa. Bɛ daa kaman. Baŋmi kaman kadama nyɛvili shɛli mini beni ka a di li ka di taɣi nyɛvili bɔŋɔ, di beni maa mi li. Nyɛvili shɛli mini beni n-nyɛ chuuta nyɛvili, ka a yi bi taɣi li ka di wali kana biɛhigu puuni, ninvuɣ tuhi so n-yɛn kɔŋ li a mi li gari li. To di zuɣu yɛn suhi a mi, liɣiri wula ka di yɛn di? Hali bɛ ku yɛra ŋ-ŋɔ, ban ku saɣimla check of 500 million Ghana cedi din na zaŋ ti a as part of kaman contract na bala ka ka yɔri ka n na ti a maa. Tim suɣulo, doctor, tim suɣulo. Mani mi din be ti shɛm. Ma. Salma. Ni kana ti ʒini a sani ʒini shɛli ŋɔ maa, n dila vi ka yoli tɛm ni tuun shɛŋa ni tum. Amaa n lee mimi ka di nyɛ ʒilɛsi, ka di lee niŋ ma lahiʒibisi lala yɛtɔɣa ŋɔ zaa ni niŋ ka di nyɛla a mi la di yɛlimaŋmaŋli ka zaŋ li fo. Amaa ka din ka m bɔra, domi dabisili kani ka yɛn saɣi ti ka a di vi. N ni bɔri ni n suhi a ka a yɛli ma Samara ni ku tuma taali shɛli. Domi di chaŋ ti bi, yes. Samara kama taali shɛli. Ma, to Samara ni ka a taali shɛli maa, boli n taali ka a chaŋ ti a mi a mini doctor ŋɔ ni ʒini gbaai shɛm ka ti chɛ ka o niŋ o tiri ma fake information. Doctor maa ni zaŋ report shɛli ti ma ka di wuhiri ni ka n puli m-bala maa. Dini n-neei ti ma ka m baŋ ni kadama di nyini n-chaŋ ka a mini o ti gbaai. Nyam bia maa ni nahim o shɛm. A ni di mini ŋɔ maa zaa ka lala n-nyɛ li, naa ku chɛ ka lala bini ŋɔ paai o. M ma yɛlim ma, bɔhi Samara Likunima. Dɔkta maa ni zaŋ result shɛli ti a maa, pali n-nyɛ li. Puli maa, a puli n-nyɛ li. Samara na ʒi n-gili a nyaaŋa hali dahim kaŋa. A nya Samara yaa? O kama taali. Ma. Ma. Buka samara le kunu ya. Ke le to jiri. Be we boya. Mana timba. Mana puba. Yɛlli ŋɔ nyɛla paɣa mini bia sunsuuni. Di nyɛla zina alizama. Paɣa kam dɔɣirila bia. Ni o sa ti zaŋ o mi nyɔɣu suhupiɛlli. Amaa a mi ni bi niŋ zuɣusuŋ. N pahi lala bihi maa puuni. Pali n-nyɛ ni paɣa dɔɣi bia ka lahi zaŋ o n-wuhi. Amaa bɛ booni o la soya. Di zuɣu ma ti marafa. A yɛn ŋmɛma marafa maa nimiri ka a ŋmɛ m-puli ni a mi di ŋmɛ n-nyɔɣu ni domi di ti wahala mini talim din kpi din teegi a ni daa dɔɣiri ba ka di wahala shɛli ŋmɛmi n-gbɛɣi dɛdɛ ka di vibigi yi m-puli ni di ni yɛn chɛ ka n kpi gabaadaya ka bɛ ti a tɛhigu la. Bo ka a ni tooi niŋ? A ni tooi niŋ shɛli dini n-nyɛ dini? Wula, wula ka a bɔri ma la? Nyama n-zaŋ maa dini ni man shɛm. Wula, wula. Wula ka niŋ a lala? Lala ka a yɛli. You deserve more than this. Di tu ni